Unë shpresoj që tashmë të hapet një mundësi. Verujemo da će se uskoro otvoriti i granice prema Albaniji. Pored Ulcinja u Crnoj Gori, to je jedina destinacija u regionu gde građani Kosova mogu da idu na letovanje nakon depresije zbog mera karantina koji traje više od 2 meseca. Pas një depresionit e madh, apo një karantinimi për më tepër se 2 muaj,